Осы уақытқа келіп түскен соңғы ақпар, Алматыдағы орталық клиникалық ауруханада ашық есік күні өтті. Қала тұрғындары аурухананың жетекші дәрігерлерінен тегін кеңес алып, қан құрамындағы қант пен холестерин мөлшерін тексертті. Сондай-ақ науқастар диагностикалық тесттің барлық түрін 50% жеңілдікпен алу мүмкіндігіне ие болды. Бұл іс-шара халықтың басым бөлігін қамтуды және сол арқылы қатерлі аурулардың алдын алуға бағытталған. Соңғы 5 жылдан бері жылына 2 реттен өткізіліп келеді. Докторлар жақсы екен, барлығыма риза болдым. Қарағандыға рахмет айтамын. Бесплатный, тиынсыз. Қарағандыға мың рахмет айтамын. Біз құша қайыр пенсионерлерге қарағандыға. Біздің ауруханада қазір келген адамдар тегін қаралады, тегін консультация жасаймыз. Сосын қаралған ауруларға дәрі-дәрмек жазып, рекомендация береміз.